big things about airports is you forget where you park. So they have to try to figure out ways to help you remember where you park. So in Colorado, the Colorado airport I don't think is a good example. So when you park in the parking garage, each parking garage has a symbol. And so on one level is cowboy hat. On the next level is campfire. On the next level is wagon wheel. Okay? And I never remember, was I on wagon wheel or was I on cowboy hat? It's like I never remember. Well, in Chicago, when you park, each level is a different team of the city. So one level is the Chicago Bears football team. One level is the Chicago Cubs baseball team. Another level is the Chicago Bulls NBA team. But the level is painted in their color. Okay, so not only is it the symbol, but then the color is the same as the team. And then when you walk through the level, over the PA system, they play sounds of one of their important games. So as you're walking through the parking lot, you hear, and Michael Jordan goes in for the dunk, and the Bulls have won the NBA championship. The Bulls win, the Bulls win. So when you walk through, you have the symbol, you see the symbol, you see the colors, you hear the sound of the team. So all the different media work together to help you remember what level you're on. So instead of, wagon wheel, you all are working together to help you remember. So I think you do have to worry about overload, but what you want to do is you don't, like for example, with audio, instead of having text and then having the audio just read the text, you can think about ways that the audio can be used to complement the text. So how can it be used to effectively add, like the radio in the car? How it can be used to add to the experience? So when you have the different pieces of the media helping each other out, it doesn't create overload, it actually builds the experience. Good question. Okay. ถามเป็นภาษาไทยก็ได้แล้วเดี๋ยวอาคมช่วยแปลให้So Isri had a question. He talking about the room taxonomy. Oh, okay. Do you know that? Mm-hmm. Yeah. The question is why the boom is not calling the taxonomy into theory. I said that again. The room they had assigned, they're talking about the taxonomy, right? So we call it room taxonomy. Why we don't say room theory? Oh. That is her question. Yeah. So why is Bloom's taxonomy not Bloom's theory? Yeah, that's a good one. Okay. I'll keep my answer to less than an hour. I think one of the things with
Bloom's taxonomy, and there's some different versions. I know there's been some revised versions. You know, with Bloom's taxonomy, I guess, you know, that's right. This is my defense. No, that's okay. I think one of the things with the taxonomy is that my opinion is that you know, the reaction to Bloom's taxonomy, it definitely was more popular in the 60s and 70s in the U.S. In the sense that more popular in that it was more widely taught. You know, you have to remember that Americans are very, very independent. And in the 60s and 70s, they were very, in the 60s and 70s, they're definitely, but probably more the 60s, they were definitely, there was a lot more reception to classifying learning and to be prescriptive into being organized about the way you describe learning and organize learning. And Bloom's was a very popular way to do it, and seemed a very good way to do it. I think one of the things that happened was that although it was a very, very good way to do it, in the 70s and later, people became very resistant to not being forced, but to categorize learning according to that taxonomy. And so I think in terms of theory, you know, there's a writer, Korzybski, that made a phrase very famous called "the map is not the territory." The map is not the territory, which means that if you look at any land, any area, so Thailand, you can make a map. You can make a very good map, but it's not Thailand. So when you make a map, it's only one way of looking. So you make a map and show it to me. I say, oh, that's very good. It shows Thailand, but I don't see the elevations. So then someone else makes a map, and it shows elevations. I say, oh, but it doesn't show me the ports. So someone else. So the map is not the territory. The map never is the same as the real thing. So with a taxonomy, and so Bloom, it's a way of categorizing learning, but the categories are never the real thing. So learning, if we choose to categorize learning, it's for our own convenience. It's for our own guidance. But in reality, our brain doesn't categorize learning. You know, there isn't, you know, one part of our brain in which this kind of learning goes, and another part of the brain in which this kind of learning goes. So I think, you know, your question's a good one,
in that it's not a theory because it's like when you go to the library. Why are books categorized? Well, because if we just put them in a big pile, it wouldn't work. We have to have them organized some way. And however we organize them, it really doesn't matter. We could put them alphabetically, we could put them by color, we could put them however. But it's a matter of convenience that we organize the books. So when you go into a bookstore to buy a book, each bookstore can organize the books however they want, as long as they can find them. So when we go into the bookstore and we say, oh, we would like this book, we want them to be able to find it. So with Bloom's taxonomy, it's a very good way to organize learning for people designing instruction, for people creating instruction. Does it help the learner to know what kind of learning that they are learning? Boy, that's bad English. No, when you teach a child, when you're teaching a child something, does the child stop and say, according to Bloom's taxonomy, what are you trying to teach me? No, the child doesn't care. The child doesn't care. Oh, is this psychomotor you're showing me? Am I learning a fact? No, they're just learning. So the taxonomy is for the educator, for the designer, a way of organizing things. So I think that's why probably it's not a theory. It's a map, and the map is not the territory. เข้าใจอาจารย์อธิบายไหมเข้าใจไหมครับครับสรุปก็คือว่าจริงๆแล้วก็บูมก็พยายามที่จะแบ่งไอ้ categorize คือการกำหนดให้มันเป็นอยู่ในกลุ่มเดียวกันนะเพื่อให้มันสะดวกต่อการที่จะเอาไปใช้หรือใครมาอ่านแล้วเกิดความเข้าใจซึ่งมันคนละแบบกับ theory มันเป็นเรื่องของการศึกษาดูพฤติกรรมต่างๆซึ่งมันมีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกันซับซ้อนมากแต่ว่าเทคโนโลยีมันไม่ได้มีความซับซ้อนเหมือน theory นะฮะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาอธิบายไว้เป็นแค่ taxonomy เฉยๆซึ่งอันนี้เขาก็อธิบายว่าไอ้ categorize เนี่ยมันเป็น categorize learning นะแล้วก็มันเปรียบเทียบเหมือนกับแมปเนี่ยมันเป็นแบนมันก็ไม่ได้ถูกแบ่งแยกอะไรเป็นกลุ่มเป็นก้อนแล้วเท่าไหร่นะแล้วเมื่อพูดถึงแมปมันก็อาจจะต้องมีชั้นมีอะไรต่างแสดงถึงประชากรแสดงถึงภูมิอากาศแสดงถึงโลเคชั่นอะไรก็แล้วแต่เรื่องนี้มันก็จะทำให้เราเกิดความเข้าใจอะไรที่เป็นกลุ่มเป็นก้อนมากขึ้นอันนี้ก็เป็นสิ่งที่แต่เขาเปรียบเทียบให้ดูคนอื่นมีอะไรไหมไม่มีนะ So I think today is very very good opportunity for our students. Some of them have just for the first time to have a lecture from United States like you. So they never learn or study in English before. It is first time for them. So some of them might be some confusing, some maybe have less understanding. But never mind. That is just only for them to learn. Let them to find a way to learn that is should be done by the PhD student. Because if we don't have the status like this or the event like this, they could not learn or they could not practice themselves in English. Yeah. And I found that without the study English by practicing, so they could not develop themselves in the good proficiency. Then it's beginning of someone. But in some
of the student can that they had good the high level of English proficiency, that is all right. Anyway, because you said that you will give us the PowerPoint, and we will put the PowerPoint in the web of our EdTech e-learning. Then they can come inside and try to learn again and again. And even they have the video recording, and they can revise to learn more. So I think today is very valuable days because they have doing many things. They have learned more and more, and we hope that maybe next class that will be set up on next Thursday. Next Thursday will be have one more classes. Okay. For presentation of this group, the regular group, so they might join us as well. Okay. Oh, okay. On behalf of our department, we'd like to thanks for you to give our opportunity to learn more everything from you, and everything that you had taught. In fact, we have very good in our field to learn and with more practice later. So thank you very much for your contribution to our faculties, and then we hope that we will do it again next week. Okay, great. Thank you. Thank you. With our thanks, please clap your hand. Okay, so ในสัปดาห์หน้านะฮะก็เราก็ว่ากันไปตามที่เราได้วางแผนกันไว้ก็คือกลุ่มนี้คุณจะต้องหลังจากวันจันทร์เราจะมีการสัมมนานะซึ่งเราต้องไปช่วยกันอยู่แล้วนะฮะวันอังคารวันพุธแล้วก็วันศุกร์ของกลุ่มภาคพิเศษก็คงจะต้องเข้าไปพบอาจารย์เขานะครับซึ่งคุณวางแผนไว้ยังไงคุณต้องไปอินฟอร์มอาจารย์อีกทีนึงนะว่าเขาไม่ทราบนะครับแล้วก็ในส่วนของภาพปกตินะภาพปกติก็ต้องเตรียมในเรื่องของการจะพรีเซนต์สิ่งที่เราพูดคุยกับอาจารย์เขาไว้แล้วนะในวันพฤหัสนะให้อาจารย์ฟังแล้วก็ให้อาจารย์เขาได้คอมเมนต์พูดอีกครั้งหนึ่งในวันพฤหัสนะครับส่วนในเวลาวิชาของทางด้านมัลติมีเดียก็ในสัปดาห์หน้าก็ต้องหยุดไปเพราะมันหยุดใช่ไหมเพราะว่ามันเป็นวันปีใหม่พอดีเพราะฉะนั้นก็หลังจากสัปดาห์หน้าไปหลังปีใหม่แล้วเนี่ยคุณก็ต้องมารีพอร์ตนะฮะที่เหลือซึ่งอันที่แล้วนี่เราเข้ามาเรียนกันไม่ครบนะเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องดำเนินการตรงนี้ต่อนะครับส่วนของอาจารย์สัญชัยก็ว่ากันไปตามปกติของอาจารย์เขานะอาทิตย์หน้าก็หลังอาทิตย์หน้าไปก็มีเรียนใช่ไหมครับคือจริงๆมันก็ควรจะเป็นอย่างนั้นนะฮะเพราะว่าอาจารย์ก็จะได้รู้ว่าใครจะมาพบเขานะครับเรื่องอะไรเพราะเรื่องอะไรขนาดนี้เนี่ยอยู่ในมือเขาแล้วผมส่งให้ไปเรียบร้อยแล้วเขารู้แล้วว่าใครจะทำเรื่องอะไรนะทำจริงนะเพราะว่าโซ่คุณสามารถให้เขาได้อ่านก่อนล่วงหน้าเนี่ยมันจะดีมากเลยนะเพราะว่าเขาจะไปดูปั๊บเนี่ยเขาจะมีการเตรียมเติมอะไรได้แต่ถ้าคุณถือเดินเข้าไปเนี่ยเขาไม่ได้คิดไม่ได้อะไรวางแผนอะไรไว้ก่อนเป็นในการที่จะให้เขาไปอธิบายอะไรคุณเข้าใจหรือว่าเพิ่มเติมความคิดอะไรต่างๆเหล่านี้มันก็จะน้อยลงก็คือว่าคุณควรจะมีเปเปอร์เนี่ยประมาณราวๆสัก2-3 แผ่นนะครับเปเปอร์ของคุณเนี่ยก็คือไอ้เรื่องที่คุณนำเสนอไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะสัก2-3 แผ่นแล้วก็คุณก็ส่งเป็นอีเมลมาให้ผมก็ได้นะเดี๋ยวผมจะโฟร์เวิร์ดให้อาจารย์เขาต่อนะครับคุณอีเมลมาก่อนนะส่วนในตารางที่ว่าเนี่ยถ้าคุณมีก่อนก็จะดีผมจะได้ให้เขาไว้นะล่วงหน้าก่อนที่คุณจะเข้าไปพบเขานะครับวิธีการเข้าพบนี่คุณอาจจะนี้ก็ได้มันมีห้องอยู่ตรง
ห้องชมรมนะครับผมไม่แน่ใจว่ามีการใช้งานอะไรอยู่หรือเปล่าถ้าไม่ใช้งานอะไรเนี่ยก็อาจจะเชิญอาจารย์เขาไปนั่งอยู่ตรงนั้นแล้วเราก็หมุนเวียนกันไปจะคนเดียว2 คนก็แล้วแต่ไม่ใช่คุณแล้วแต่คุณดีไซน์มานะครับอาจจะเข้ามาทีละ2ก็ได้ถ้าคุณอยากมีเพื่อนอะไรเงี้ยนะครับตอนแรกเจออาจารย์อาจจะกลัวขอเพื่อนสักคนหนึ่งมาปลอบใจเราอะไรเงี้ยก็ว่ากันไปนะโอเคไหมเตรียมตัวให้พร้อมนะครับพรุ่งนี้ก็มาเช้าๆหน่อยใส่ชุดใส่เชิ้ตมาให้ดีๆนะครับใส่เสื้อทีมมาเลยโล่งหน้ามาเตรียมตัวกันแต่เช้าเลยนะครับโอเคครับงั้นก็แค่นี้ครับ